Good morning guys, good morning. Happy Sunday and happy Father's Day sa lahat. Nalpas ti misa, datoy man tayo ni ti kwan. Ayan ti baboy nga basit. Ayan ti farm. Asos apo. Pakantay man ti baboy yun. Nalpas tayo nga nagmisa tatay. Ay. Kapakan, sumalog man ti tao ni Jay Baba. Ani. Natamaan mo ti tao ti uyik kada panating ngayon nakaigpapanating mo ti tao. Anen. Patay taon. Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers. Tayo manan, sumalag tayo manan. Bye bye, good morning sa lahat. Okay. Uwi na tayo, uwi na. Tapos na tayo nagpakain ng baboy. Okay na, bye bye na. Good morning ulit.